Уӕ хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ! Паддзахадон телерадиокомпани «Ир-ы» эфиры информацион рауагъд абон. Студийы Чысиаты Алинӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды скондӕн нысан ӕрцыд ног командир. Ерцъойӕ Синагурмӕ фӕндаджы арӕзтад, автомобилон фӕндӕгты арӕзтад ӕмӕ эксплуатацийы фӕдыл комитеты сӕрдары комментаритӕ. Доныскъӕфӕн фыд Яков нӕ къордӕн радзырдта бӕрӕгбоны фӕдыл. Хуссар Ирыстоны фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Джиоты Ӕхсар арфӕ ракодта Сергей Газарянӕн Республикӕ Арцахы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрӕй нысан кӕй ӕрцыд, уый фӕдыл. Арфӕ дзырдӕуы. Ацы уӕлдӕр паддзахадон куысты бынатмӕ нысангонд кӕй ӕрцыдтӕ, уый дзурӕг у, бирӕ азты дӕ бӕстӕйӕн цӕсгомджынӕй кӕй службӕ кӕныс ӕмӕ дыл республикӕйы къухдариуӕгад кӕй ӕууӕнды, ууыл. Уырны мӕ, де стыр фӕлтӕрддзинад фадат кӕй ратдзӕн Арцахы ӕддагполитикон цымыдистӕ хъахъхъӕнынӕн ӕмӕ дӕ разылӕууӕг ахсджиаг хӕстӕ скъуыддзаг кӕнынӕн. Нӕ республикӕйы автомобилон фӕндӕгты арӕзтад ӕмӕ эксплуатацийы фӕдыл комитеты сӕрдар Елдзарты Константин нӕ исӕн къордӕн радзырдта, ӕввахс рӕстӕджы сӕ зӕрды саразинаг цы ис, уыдон фӕдыл. Ацы аз сӕйраджыдӕр куыст цӕудзӕн Ерцъойӕ Синагурмӕ фӕндаджы арӕзтадыл. Автомобилон фӕндӕгты арӕзтад ӕмӕ эксплуатацийы фӕдыл комитеты сӕрдар Элдзарты Константин нын радзырдта, ацы аз сын саразинаг цы ис, уыдон тыххӕй. Сӕйраджыдӕр куыст цӕудзӕн Эрцъойӕ Синагурмӕ фӕндаджы капиталон арӕзтады дыккаг этап сыххӕст кӕныны фӕдыл. Период конца февраля начинаются сходы лавины. Обычно этот период бывает максимально загружен у дорожников по содержанию. После чего уже, как погода позволит, мы обязательно начнем снова активно работать в направлении Эрцо-Синагур. Уымӕй уӕлдай ма куыст цӕудзӕн Цхинвал районты центртимӕ цы фӕндӕгтӕ бӕтты, уыдонмӕ хъусдарыны фӕдыл. Фӕлӕ уӕддӕр сӕйраг аудинӕгтӕ здӕхт уыдзысты инвестицион программӕйы пункттӕ ӕххӕст кӕнынмӕ. Зымӕгон рӕстӕджы та комитеты кусджытӕ сӕрмагонд техникӕ фӕцӕттӕ кӕнынц ног сезоны райдианы арӕзтадон куыстытӕм ӕрӕвналынмӕ. У нас половина гаража сейчас стоит, отдыхает, ждет начала официально строительных работ. У нас погодные условия просто не позволяют ни на дробилке полноценно работать, потому что каждое утро начинается с растапливания замерзших бункеров и тому подобное. Это все приводит к удорожанию этой стоимости материалов, поэтому мы решили дать возможность большинству сотрудников пока отдохнуть. Уымӕй уӕлдай ма комитетӕн нӕ фаг кӕнынц иуӕй-иу профессийы кусджытӕ. Ацы бонты уагдон фехъусын кодта рауагъдадон-техникон хайадмӕ сӕ инженер кӕй хъӕуы, уый фӕдыл. Ацы бынатмӕ кусӕг райсдзысты конкурсы фӕстиуӕгӕн ӕмӕ уый тыххӕй куырдиат бадӕттӕн уыдзӕн ацы мӕйы кӕронмӕ. По итогам этого конкурса мы примем на работу в отдел ПТО нового сотрудника. И хотелось бы, чтобы специалисты приняли участие в этом конкурсе, потому что нам требуются высококвалифицированные специалисты. И хотелось бы одного такого человека найти среди кандидатов и принять его к себе в комитет. Инженеры бынатмӕ райсдзысты ахӕм специалисттӕ, кӕцы хъомӕ зона профессионалон хахнывты программӕ, зона технологитӕ ӕмӕ проектон-сметон документаци бацӕттӕ кӕнын. Кокойты Анжела, Цуциты Марианна, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Къодоты Лали, информацион рауагъд абон. Ацы аз сӕ зӕрдӕ цы куыстытӕ сыххӕст кӕнӕн ис, уыдон тыххӕй нӕ исӕн къордӕн радзырдта Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Тыбылты Ванда дӕр. Ӕввахс рӕстӕджы Дзауы районы администрацийы коммуналон службӕтӕ ӕрӕвналдзысты Барс ӕмӕ Гуфтайы хъӕутӕм нуазыны доны ног хӕтӕлтӕ ӕвӕрынмӕ. Гуфтома дун кӕнӕм лосгӕйрын, босейма дун нӕ сӕ ӕмӕ фӕлӕ куы фӕхъомыл, уӕд ӕй уже хъомӕ розӕн ӕндӕр кӕсӕйдӕр, цӕмӕй уже аусы проблема фервӕзӕм дуны проблема гуфтой. Борсы дӕр цӕм и охӕм проблема, сӕрддӕры дӕр цӕм дун кӕнӕм, лос кӕнӕм. Ацы азы нывӕзтмӕ хаст ӕрцыдысты фӕндагон инфраструктурӕ фӕхуыздӕр кӕныны куыстытӕ дӕр. Фӕндагон службӕтӕ фӕнд кӕнынц Згъубир ӕмӕ Сыбайы хъӕутӕм хидтӕ саразын дӕр, кӕцытӕ ацӕугӕ азы бахъыгдард ӕрцыдысты стыр къӕвдаты рӕстӕджы. Сыбайы хидыл дунгӕцъыл мӕнӕ фӕнды ирын дӕр ыл уже бакусӕм. Згъубиры хид дӕр ну хизгӕ кӕнынц, фӕлӕ йӕ мӕнӕ къӕвдаты хӕдхуы тынг бахъыгдардта ӕмӕ йӕ хирын хъуамӕ сдзӕбӕх кӕна. Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Тыбылты Ванда банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕрӕвналдзысты Дзауы поселочы хӕрзарӕзтадмӕ дӕр. Сӕрды ам арӕзт ӕрцӕудзысты улӕфынӕн ног бынӕттӕ, сывӕллӕттӕн хъазӕн фӕзуӕттӕ, царды ӕнӕнизхуыз чи уарзы, уыдонӕн та стадионы ӕвӕрд ӕрцӕудзысты спортивон тренажертӕ. Фӕнд ма кӕнынц Гуфтайы сӕрмӕ уӕлвӕз бынаты стенд сног кӕнын дӕр. Мӕнӕ дзурдзӕн куыд ӕрыстухӕфтӕ сараздзыстӕм, фӕхуыздӕр кӕндзыстӕм ӕмӕ ирон тырысайы фарсмӕ уырыссаг тырыса сӕвӕрдзыстӕм. Ӕмбӕлон уагмӕ ӕркӕнын хъӕуы Дзауы астӕуккаг скъолайы хӕринаггӕнӕн дӕр, кӕцы дзуапп дӕтдзӕн ӕппӕт нырыккон домӕнтӕн, банысан кодта Тыбылты Ванда. Тоже скъолайы актовый зал дӕр нӕй. Мӕ пищевой блок классы иумӕ фӕстӕмӕ бакӕнӕм актовый зал. Ӕмӕ пристройкӕтӕ первый этажы Джейни пищевой блокмӕ труды кабинетмӕ йӕ сӕрмӕ сохӕссашы площадун та бакӕнстӕм класстӕ. Уымӕн мӕнӕн нӕ фаг кӕны. Уӕлдӕр ранымайгӕ куыстытӕ ӕххӕст цӕудзысты этаптӕм гӕсгӕ, фӕлӕ районы администрацийы сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ уӕддӕр сӕрмагонд хъусдард здӕхт цӕудзӕн фӕндӕгты арӕзтадмӕ ӕмӕ хъӕуты нуазыны донӕй сифтонг кӕнынмӕ. Кокойты Анжела, Куыдзеты Азӕмӕт, Ирина Гогинова, информацион рауагъд абон. Милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды скондӕн нысан ӕрцыд ног командир. Уый абон бавдыст ӕрцыд коллективӕн. Мидхъуыддӕгты министр Гӕззаты Валери милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды скондӕн бавдыста сӕ ног командир Тедеты Иналы, кӕцы уымӕй размӕ куыста ацы дӕлхайы командиры хӕдивӕгӕй. Милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды раздӕры хистӕр Плиты Игорь раконд ӕрцыд уӕлдӕр куысты бынатмӕ, ӕхсӕнадон ӕдасдзинады милицимӕ. Мидхъуыддӕгты министры барамындмӕ гӕсгӕ ма нысан ӕрцыдысты командиры хӕдивджытӕ дӕр. Гӕззаты Валери бузныджы ныхӕстӕ загъта Плиты Игорӕн йӕ цӕсгомджын куысты тыххӕй. Уый 11 азы къухдариуӕгад кодта милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къордӕн ӕмӕ 30 азӕй фылдӕр та службӕ кӕны ацы сӕрмагонд дӕлхайы рӕнхъыты. Ныфс ма иумӕ ӕнтыстджын куыст кӕй бакӕндзыстӕм. Махырге постоянный кустардыджени, ну, ва проблематӕ постгонд сты, зонӕм сӕ, ма куыд гӕнӕн кӕны, афтӕмӕй скъуыддзаг кӕндзыстӕм. Плиты Игорь йӕхӕдӕг дӕр бузныджы ныхӕстӕ загъта милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды кусджытӕн сӕ иумиаг ӕнтыстджын куысты тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, сӕрыстыр у ацы сӕрмагонд дӕлхайы кӕй службӕ кодта, уымӕй. Ӕз иунӕгӕй ницы сарӕзтаин, ацы лӕппутӕн ӕххуысмӕ куы нӕ уыдаиккой, уӕд. Мӕ уыдысты сӕ кусинаг ныридӕт фӕндаг куыстам. Мӕхи тыххӕй зӕгъджын ӕмӕ ӕз та Хуыцауӕн бузныг, фӕсмон дӕр ницы скӕнын, ацы куыстмӕ кӕй ӕрбацыдтӕн мӕ абоны онджы почти 30 лет кӕй фӕкуыстон. Афӕдӕбон кодтой. Милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды кусджытӕ уӕзгӕ хайбавӕрд бахастой республикӕйы сабырдзинад ӕмӕ ӕхсӕнадон фӕтк хъахъхъӕныны хъуыддагмӕ. Къорды ног командиры тыххӕй мидхъуыддӕгты министр банысан кодта, зӕгъгӕ, Тедеты Иналмӕ стыр фӕлтӕрддзинад ис барадхъахъхъӕнӕг органты куысты. Ӕмӕ ныфс ис, дарддӕр дӕр кадимӕ кӕй ӕххӕст кӕндзӕн йӕ разылӕууӕг хӕстӕ. Тедеты Инал 30 азӕй фылдӕр службӕ кӕны милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды. Уый ардӕм службӕ кӕнынмӕ ӕрбацыд 1992 азы ӕмӕ йӕ куыст райдыдта рӕнхъон милиционерӕй. 2001 азӕй фӕстӕмӕ та уыд ацы къорды командиры хӕдивӕг. Йӕ хъӕбатырдзинады тыххӕй хорзӕхджын ӕрцыд Хуссар Ирыстоны иууыл уӕлдӕр хӕстон хорзӕх Уацамонгӕйы орденӕй. Четкъоты Регина, Гӕбӕраты Вадим, Ирина Гогинова, информацион рауагъд абон. Цхинвалы скъола-интернаты хъомылгӕнинӕгтӕ ӕмӕ хъомылгӕнджытӕн традицион ссис ногазон мадзал бацӕттӕ кӕнын, кӕцыйы хайад райсынц аргъӕутты персонажтӕ. Мадзал Цыппурсон бӕллицмӕ ӕрбахуыдтой президент Гаглойты Аланы, хицауады уӕнгтӕ ӕмӕ парламенты депутатты дӕр. Ӕвзонг артистты арӕхстдзинад хорз тӕлмӕнтӕ ныууагъта нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стеллайыл дӕр. Бӕрӕгбонон хӕрзаудӕн концерт уагъд ӕрцыд скъола-интернаты. Ахуырадон уагдоны хъомылгӕнинӕгтӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ бацӕттӕ кодтой аргъау мюзикл ӕххуысы къух сӕм чи фӕдаргъ кӕны, уыдонӕн бузныг зӕгъыны нысанӕн. Аргъауы мидисмӕ гӕсгӕ Митын чызг балцы ацыд дунейы горӕттӕм ӕмӕ базонгӕ бирӕ цымыдисон аргъӕутты персонажтимӕ. Иу мадзалы ӕртымбыл сты Митын дада, къулбадӕг ус, Робин Гуд, Султан, ус, паддзах ӕмӕ ӕндӕртӕ. Интернаты хъомылгӕнинӕгтӕ сӕ ролтӕ ӕххӕст кодтой, куыд ӕцӕг артисттӕ, афтӕ. У меня счастье, как счастье! Полная будка припасов на зиму. Чего только нету. И мясо, и корм, и косточки. Сывӕллӕтты арӕхстдзинадмӕ кӕсгӕйӕ сын сценӕмӕкӕсджытӕ кодтой тыхджын къухӕмдзӕгъд. Уыдон сӕ циндзинад лӕвар кодтой уазджытӕн ӕмӕ сӕ арӕхстдзинад хорз тӕлмӕнтӕ ныууагъта президент Гаглойты Аланыл дӕр. Ӕппӕты гыццылдӕр тӕрхъусӕй, ӕппӕты стырдӕр июнг. Алкӕмӕн дӕр йӕ фӕнд, йӕ хъуыды куыд хӕхтӕн ахӕм фӕлӕг. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын чидӕриддӕрӕй базӕрдӕ кодта, чидӕриддӕр дзы хайад райста, чидӕриддӕр абон ӕрбацыди ацы рӕсугъддзинад фенынмӕ ӕмӕ уемӕ иумӕ фӕсидтӕн. Мадзалмӕ ӕрбацыдысты скъола-интернаты сывӕллӕттӕн чи баххуыс кӕны, уыдон, стӕй парламенты депутаттӕ дӕр. В передаче, как говорится, сегодняшней рождественской прозвучали такие слова. Чудо, добро, любовь. И хочу, чтобы это все сопутствовало по жизни с вами. Чтобы оно всегда было, чтобы вы чувствовали, что вы нужны, необходимы, что вы лучшие. Ацы мадзал интернаты ссис традицион ӕмӕ уагъд ӕрцӕуы ӕрвылаз дӕр. Алы хатт дӕр ӕй бацӕттӕ кӕнынц лӕмбынӕгӕй ӕмӕ афтӕ уыд ацы аз дӕр. Кӕронбӕттӕны уазджытӕн бузныджы ныхӕстӕ загъта скъола-интернаты директор Сланты Эллӕ. Хочу вас поблагодарить всех. Дай Бог вам добра, любви, мира, благополучия всем вам, вашим родным, вашим детям. Парти Ныхасы номӕй аргъауы хайадисджытӕн радтой адджын лӕвӕрттӕ. Мадзалы кӕрон сывӕллӕттӕ сценӕмӕ рахуыдтой уазджыты ӕмӕ дарддӕр дӕр сӕ рӕстӕг хъӕлдзӕгӕй ӕрвыстой. Бязырты Стелла, Медойты Ренат, Къодоты Лали, информацион рауагъд абон. Куыд нӕ фыдӕлтӕ, афтӕ мах дӕр райсом ӕнудӕсӕм январы банысан кӕндзыстӕм Доныскъӕфӕн. Ацы бӕрӕгбон ирон адӕм нысан кӕнынц ӕнусты дӕргъы. Уый кадӕн Хуссар Ирыстоны аргъуанты уагъд цӕудзысты Хуыцаумӕ бакуывтытӕ. Доныскъӕфӕны размӕ чырыстон растуырнон аргъуанты уагъд фӕцӕуынц Хуыцаумӕ бакуывдтытӕ. Ацы бӕрӕгбонмӕ адӕм сӕхи цӕттӕ кӕнын райдайынц развӕлгъау. Уымӕй размӕ бон дингӕнджытӕ фӕдарынц карз мархо, ацаходынц ӕрмӕстдӕр мархойы хӕринӕгтӕй. Уыдонӕн сӕйрагдӕр у аргъуаны бакуывды хайад райсын. Ӕхсӕв Доныскъӕфӕны размӕ Мады Майрӕмы аргъуаны дӕр уагъд ӕрцӕудзӕн цытджын бакуывд, кӕцы ахӕсдзӕн ӕмбисӕхсӕвы онг. После утренней службы, после предпоследней молитвы мы все выйдем в храм, и здесь уже будет приготовлена вода, и будем совершать великую агиасму, или же освящение воды. Это первое освящение воды вечером перед 19 числом. Хуыцаумӕ сӕйраг бакуывдтӕ уагъд ӕрцӕудзӕн ӕнудӕсӕм январы райсомы дӕс сахатыл. Уый фӕстӕ аргъуаны кусджытӕ ӕмӕ дингӕнджытӕ дзуарӕфтыд цыдӕй ацӕудзысты Стыр Леуахийы цӕугӕдонмӕ. Доныл саргъауын ӕмӕ дзуар бафтауыны фӕстӕ цӕугӕдоны ныннайӕн сӕ бон уыдзӕн, кӕй фӕнды, уыдонӕй алкӕмӕн дӕр. На том старом месте, котором мы обычно совершаем великую агиасму и крещение, там же мы будем совершать святое освящение воды. И уже после освящения воды те, которые хотят окунуться в святую воду по традиции, которая у нас уже заложена в течение многих лет, и те, которые хотят креститься, которые до этого уже прошли оглашение, значит, 18 числа, которые уже заранее записались, их тоже мы будем там уже крестить. Доныскъӕфӕны сӕйраг традици ӕмӕ нысан у доныл бакувын. Уымӕй бапырх кӕнынц бӕстыхайы къуымтӕ, дзаумӕттыл, фӕнуазынц ӕй рынчынтӕ. Уыцы дон нӕ сӕфы афӕдз ӕмӕ уымӕй фылдӕр рӕстӕг дӕр. Я хочу поздравить всех своих соотечественников, независимо от вероисповедания, с святым Богоявлением, со святым праздником. И желаем, чтобы был у нас первым долгом, у нас был мир, доброта, любовь между нами, чтобы не было больше войн, чтобы люди жили мирно и наша Родина Осетия процветала. Доныскъӕфӕны фӕстӕ дингӕнджытӕ сӕхи цӕттӕ кӕнын райдайынц стыр мархомӕ. Тыбылты Эльвира, Харибаты Арнольд, Къодоты Лали, информацион рауагъд «Абон». Ӕнусӕй фылдӕр чи фӕцард, ахӕм адӕймӕгтӕ не хсӕнады стӕмтӕ сты. Уыдонӕй сӕ иу у Гаглойты Мария. Абон у сыхӕс 101 аз ӕмӕ йын йӕ райгуырӕн боны кадӕн йе ввахс адӕмимӕ иумӕ раарфӕ кодта нӕ уацхӕссӕг Оттаты Алена дӕр. Мӕнӕ адон зонын, 101. 101 азы хӕст не мбӕстаг Гаглойты Уасилы чызг Марияйыл йӕ райгуырӕн бон уый ӕрвылаз дӕр банысан кӕны йе ввахс адӕмимӕ. Нӕ исӕн къордыл куыд фарон, афтӕ ацы аз дӕр Гаглойты Мария сӕмбӕлд хорз зӕрдӕйы равгимӕ. Бацӕуӕгыл уый алыхатт дӕр бацин кӕны, уарзы адӕмы ӕмӕ сын зӕгъы алыхатт дӕр арфӕйы ныхӕстӕ. Мария райгуырд Цхинвалы районы Додоты хъӕуы. Бирӕ азты фӕкуыста райдиан кълӕсты ахуыргӕнӕгӕй. Чындзы ацыд Знауыры районы Нагутнийы хъӕумӕ. Йӕ бинонтимӕ цард хъӕрмудӕй. Уый куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ цардӕмбал Цхинвалимӕ рахызтысты бирӕ зындзинӕдты сӕрты. Ӕз афтӕ горӕтмӕ бакӕнын Чынагутни горӕт у. Маритӕ ма уыцы хъӕды мидӕг ма уӕд байдыдтон кӕуын, байдыдтон кӕуын. Ӕз Къуайсамӕ ацыдыстӕм. Уым нӕ мӕ бон нӕ уыди ӕхсӕвӕй-бонӕй абон цы хӕхтӕ, кӕмттӕм кӕс. Мӕ машинӕ Гутнимӕ зӕды хъӕумӕ кодта. Мӕйзӕджырӕмӕ рацыдыстӕм Къортъирайы. Ӕз мын сиахс уыди, мӕнӕн участок радта. Лӕг лесокомитеты суджы къӕсӕлтӕ фӕхаста мӕнӕ иу къомнӕтӕ сарӕзта. Махӕй мидӕг бацыдыстӕм, мӕ сывӕллӕттӕ дӕр фӕзынди. Ӕфсин мын уыди дзӕбӕх ӕфсин. Уӕды зын рӕстӕгыл дзургӕ Гаглойты Мария банысан кодта, зӕгъгӕ, ныры дуджы чи цӕры, уыдонӕн бирӕ ӕнцондӕр у цӕрын, ӕрмӕст хъуамӕ уарзай кусын. Раздӕр мӕгуыр рӕстӕг уыди, ницы уыди. Фыдӕбон кодтой адӕм ӕхсӕвӕй-бонӕй къади хъӕбӕрыл. Ерын та фезмӕлы мӕ сӕрд къуболмӕ. Гаглойты Мария йӕ азтӕ нӕ нымайы, уый куыд зӕгъы, афтӕмӕй иуыл ахсджиагдӕр у, цӕмӕй де ввахс адӕм уой ӕнӕниз ӕмӕ уӕд ӕппӕт дӕр уыдзӕн хорз. Ӕмӕ кӕд йӕ бинонтӕй хицӕнӕй цӕры, уӕддӕр ӕй йӕ кӕстӕртӕ ӕнӕхъусдард нӕ уадзынц. Хӕдзары иунӕг дӕн, фӕлӕ мӕ чызгы чызгмӕ лӕппу мӕнӕй мӕ йе фсымӕр адон фӕрсы сӕрӕн. Гаглойты Мария нӕ фӕллайы йӕ хъӕбулы хъӕбултыл ӕмӕ уыдоны хъӕбултыл цин кӕнынӕй. Йӕ зӕрдӕ сӕ рухс кӕны ӕмӕ Ирыстоны адӕмӕн та зӕгъы, цӕмӕй уой ӕнӕниз ӕмӕ цӕрой сабыр арвы бын. Отаты Алена Коцты, Рауль Ирина Гогинова, информацион рауагъд абон. Ныр та базонгӕ ут ӕнудӕсӕм январы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Райсом республикӕйы уыдзӕн ирд боныгъӕд. Знауыры районы бонӕй 8 градусы хъарм, ӕхсӕвы 0 градус. Дзауы районы бонӕй 7 градусы хъарм, ӕхсӕвы 2 градусы уазал. Къуайсайы бонӕй 5 градусы хъарм, ӕхсӕвы 0. Ленингоры районы бонӕй 7 градусы хъарм, ӕхсӕвы 1 градусы уазал. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы бонӕй 8 градусы хъарм ӕмӕ ӕхсӕвы та 2 градусы уазал. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.